A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv, mbuo mangc gaax zien-zien maaih njien-youh nyei mienh se maaih mv deix 10 nyungc. Gengh zien ninh maaih gauh camv fai gauh zoqc diqv dien nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv taux camv zoqc se maaih mv deix 10 nyungc. Mbuo yietv mangc liuz nor mbuo ziouc mangc duqv cuotv aqv gorngv laanh mienh se dongh haaix nyungc mienh wuov nyungc wuov. Dangh jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mangc gaax mbuo gorngv deix taux ndau wuov, haaix nyungc dongh wuov haih zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv waaic. Maaih ziex nyungc ninh haih hoic mbuo, mv baac mbuo mv hiuv nor, mbuo muangx liuz nyungc baav mbuo haih dingh yaac yaauc nyei. Nyungc baav mbuo mv gaengh zoux jiex mbuo seix zoux, fai mbuo zoux jienv nyei mbuo mv hiuv mbuo ziouc dingh aqv wuov nyungc wuov orqc. Haih zoux bun mbuo nqorngv-famv waaic nyei maaih camv nyungc nyei. Ih hnoi mbuo gorngv yietc nyungc se, ninh gorngv taux se gorngv mbuo kungx yiem hmuangx nyei dorngx hnangv nor, ninh ziouc haih zoux bun mbuo nyei nqorngv-famv haaix jangx mv haih zoux gong, zoux bun mbuo hnamv nyei jauv yaac mv haih hnamv cuotv, hoic mbuo nyei sin zaangc za'naaic haaix jangx hnangv ndau wuov ndiangx-normh yiem zuqc wuov opv nyei dorngx fai yiem zuqc wuov ga'naaiv-ndui miev torngv zuqc liuz ninh mv duqv nyutc pui wuov nyungc wuov, ham nyei wuov. Hnangv naaic nor mbuo buatc da'baav mienh mbuo buatc haaix jangx ninh mbuo mv hiuv haaix nyungc, mv hiuv duqv nzauh, zueiz jienv ndau soux soux nyei, buatc zoux haaix nyungc yaac haaix jangx mv hnangv ganh dauh aqv, mv hnangv mienh aqv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc cuotv mingh bun nyutc pui deix oc. Zinh ndaangc mbuo yaac gorngv jiex camv nzunc aqv. Duqv nyutc pui za'gengh henv nyei oc. Hnangv naaic mbuo mv dungx yiem hmuangx nyei dorngx hnangv. Mv zeiz ziangh hnoi guon jienv gaengh aqv, yiem biauv gen ziangh hnoi bueix, ziangh hnoi njangx, fai kungx mingh yiem hmuangx nyei dorngx weic longc ziangh hnoi ziangh hnoi nyei muoqv mbuo nyei gorngv waac nyei ga'naaiv, naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziangh maengc ih hnoi aav, naaiv baengh orn, maaih Ziouv zoux gorn maiv zuqc nzauh aqv. Njien-youh gauh niaa, sienx Ziouv duqv Ziouv gouv mangc. Njoux Ziouv nyei hnamv za'gengh cing-nzengc nyei hnamv. Sienx liuz Yesu duqv mingh tin-dorngh, yiem jienv tin-dorngh maiv zuqc nzauh huaax. Sienx Yesu daaih ziangh maengc njien-youh gengh camv. Njoux Ziouv laengz hnamv, laengz waac yietc liuz bun mbuo. Ziangh maengc nqa'haav Ziouv laengz waac duqv longx. Ziouv oix gouv longx, ziangh maengc duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Ziouv ganh hnangv, Njoux meih aengx ceix baengh orn. Orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, lingh wuonh haic nzauh. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn njoux yie wuov dauh, maaih gunv yiem haaix, ziangh maengc yaac maiv zuqc nzauh. Tin-dorngh nyei biauv yietc liuz njien-youh baengh orn. Ziangh maengc nqa'haav Ziouv laengz waac duqv longx. Ziouv oix gauh longx, ziangh maengc duqv longx yiem Ziouv Tin-Hungh. Kungx Ziouv ganh hnangv njoux meih aengx ceix baengh orn. Orn-lorqc se yiem Ziouv daaih, lingh wuonh maiv nzauh. Ziangh maengc ih hnoi a'hneiv baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn njoux yie wuov dauh, maaih gunv yiem haaix, ziangh maengc yaac maiv zuqc nzauh. Tin-dorngh nyei biauv yietc liuz njien-youh baengh orn. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux maaih njien-youh nyei mienh, ninh mbuo se maaih mv deix 10 nyungc, fai maaih mv deix yietc zungv dongh waac ih hnoi gorngv taux nyei orqc. Ninh gorngv taux maaih njien-youh nyei mienh naaic, jiez sin daaih ninh zoux gong fai ninh sorngx qaqv, ninh zoux haaix nyungc dongh waac jienv dorngx. Ninh mv zeiz jiez sin daaih ziouc huaax lorz gorngv waac nyei ga'naaiv, lorz gaax phone yiem haaix, oix zuqc gaanv koi, liuz gaanv mangc gaax mienh maaih haaix nyungc fungx njiec naaic fai, gorngv haaix nyungc fai. Lungh ndiev nyei jauv mbuo mv zuqc hiuv nzengc, weic zuqc mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo mangc diqv dien jienv dorngx, jienv nyei fienx, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv, orv, ih zanc lungh ndiev mingh taux haaix, ih zanc mienh camv hnangv haaix nor yiem, ih zanc hnangv norm guoqv maaih diqv dien haaix nyungc gaux aqv. Mbuo mv zuqc qaqv hiuv nzengc, weic zuqc maaih deix mienh jiez sin daaih m'zing zungv gaengh nqoi, gaanv huaax lorz gorngv waac ga'naaiv. Naaiv se haih hoic zuqc mbuo nyei orqc, ninh mv zeiz tengx zuqc mbuo. Hnangv naaic maaih njien-youh nyei mienh, hnyouv dingc nyei mienh, ninh jiez sin ninh zoux gong, zoux ganh nyungc ndaangc, gorngv waac ga'naaiv naaic an jienv nqa'haav, zuov jienv nqa'haav, nqa'haav laai jiex, bun mbuo zoux haaix nyungc fong aqv, gong setv aqv, fai ih zanc duqv kungx aqv, mbuo cingx daaih koi daaih liuz mangc. Mangc dangh liuz horpc zuqc nyanc hnaangx, horpc zuqc mingh zoux gong, mbuo daaih mingh aqv. Mbuo mv haih ziangh hitv nanv jienv wuov. Mbuo zoux gong nyei mienh naaic mbuo hiuv nyei, ziangh hoc ninh za'gengh siepv. Se gorngv yie ei ziangh hoc jiez sin, liuz yie ei ziangh hoc zoux nyei gong, yie zuqc gaanv jienv zoux taux ziangx, weic bun yie haih mbenc duqv hingh daaih mingh zoux gong. Se gorngv aengx maaih ganh nyungc nyauv yie i buon, biaa buon, 10 buon, naaiv za'gengh haih donc. Hnangv naaic naaic mbuo zoux gong nyei mienh mbuo hiuv nyei. Mv dungx maaih haaix nyungc sic, mv dungx maaih haaix nyungc jauv daaih nyauv zuqc mbuo. Yietv nyauv zuqc naaic ninh za'gengh benx lauh ndaauv nyei, yaac gengh zoux bun mbuo nyei ziangh hoc gengh mv gaux orqc. Hnangv naaic nor naaiv nyungc mienh naaic ninh jiez sin daaih, ninh mv guangc ziangh hoc caux gorngv waac ga'naaiv, mv guangc ziangh hoc caux naaiv phone nyei jauv orqc. Liuz aeqv, naaiv nyungc mienh naaic ninh hnoi-hnoi maaih waac laengz zingh a'hneiv nyei. Buatc haaix nyungc ninh yaac buatc longx nyei, yaauc nyei, ninh gengh a'hneiv haic wuov nyungc wuov. Mv gunv faix-fiuv nyei sic, fai ga'naaiv ndongc haaix nyei faix diqv dien, ninh yaac mv mangc piex. Mv gunv mbuo jiez sin daaih, mbuo haih yangh jauv mbuo yaac laengz zingh. Mbuo haih nyanc hnaangx yaac zuqc laengz zingh. Mbuo haih gorngv waac yaac zuqc laengz zingh. Gorngv taux laengz zingh nor, jangx taux maaih i hmuangv mienh, ninh mbuo za'gengh benx kuv nyungc zeiv gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo laengz zingh. Mienh bun haaix nyungc ninh mbuo yaac laengz zingh mienh. Ninh mbuo nyanc mv nyanc ninh mbuo yaac laengz zingh. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh wuov yie ganh mv buatc jiex nyei se, ninh mbuo ganh bun ga'naaiv mienh mv baac ninh mbuo aengx laengz zingh zipv nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo bun ga'naaiv mbuo benx siang-ga'naaiv, ninh mbuo gorngv, Laengz zingh oc, laengz zingh meih zipv nyei ga'naaiv. Se gorngv benx zuqc ndau wuov ninh mbuo longc jiex nyei ga'naaiv, ninh mbuo bun mbuo, ninh mbuo yaac gamh nziex gorngv mbuo nqemh. Mbuo gorngv mbuo longc nyei, mbuo mv nqemh. Ninh mbuo bun liuz mbuo, ninh mbuo aengx qaqv daaih laengz zingh. Laengz zingh meih dongh tengx zipv yie mbuo nyei ga'naaiv. Tov zuiz yie mbuo nyei ga'naaiv yie mbuo longc jiex nyei. Laengz zingh orqc, naaiv se benx yietc nyungc yietc joux waac dongh waac mv aqc jiex ndaangc, mbuo haaix dauh yaac haih gorngv nyei hnangv naaic. Dongh naaiv nyungc mienh ninh maaih hnyouv laengz zingh, mv zeiz zuov jienv domh sic laengz zingh hnangv. Fai-fitv nyei sic ninh yaac laengz zingh orqc. Naaiv zoux bun ninh nyei hnyouv yaac kuh yiem, mienh yaac kuh yiem. Liuz yaac zuqc hnoi-hnoi lorz gong lorz jauv daaih bun mbuo duqv dongz deix orqc. Zoqc zoqc 24 nyei dorngx, zoux bun mbuo nyei sin jorm, mbuo nyei hnyouv ziouc haih maaih njien-youh, mbuo yaac haih kuh yiem. Mbuo se samx aqv, haaix douc mbuo zueiz dorngx dingc nyei, mbuo haaix nyungc mbuo yaac mv zoux, haaix ndau mbuo yaac mv oix mingh. Yiem douc naaiv haaix jangx kuv-kuotv hniev, zoux nyungc yaac gamh nziex, yangh jauv yaac haih yangh mv mingh deix. Mv baac da'faanh mbuo cuotv qaqv, mbuo yangh deix jauv, zuotc janx zoux tiux deix, mbuo zanc-zanc dongz nyei mienh, zanc-zanc sorngx qaqv nyei mienh, zoux bun mbuo hnyouv haiz njien-youh, hnyouv fong. Mbuo nyei sin yietv duqv cuotv hanc liuz nor, ninh ziouc za'gengh gauh kuh yiem duqv camv nyei. Hnangv naaic mbuo cuotv qaqv nyei jauv yaac longc jienv yaac bun mbuo cuotv qaqv lorz diqv dien ziangh hoc, yietc hnoi mbuo mv zuqc zoux lauh. Yietc hnoi mbuo zoux naaiv 10 buon taux 15 buon. Naaiv se hnoi-hnoi zoux naaiv yaac tengx duqv zuqc mbuo nyei orqc. Mbuo yietv cuotv liuz qaqv, cuotv liuz hanc, mbuo yangh jauv, mbuo tiux jiex mingh jiex daaih sin yaac heng. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac haiz mv nyaiv yaac mv gamh nziex, zoux haaix nyungc yaac haiz hnyouv dingc nyei. Naaiv gengh tengx duqv zuqc mbuo camv haic nyei orqc. Liuz aengx maaih nzunc baav dongh waac, maaih mienh tov haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv horpc zuqc laengz siepv jiex ndaangc. Haaix nyungc yaac zeiz mbuo zuov dangh ndaangc. Se gorngv liemh zeih mbuo mv haih gorngv nor, mbuo aengx zuov dangh, hnamv dangh ndaangc liuz manc-manc dau. Mv zuqc huaang jienv dau. Se gorngv mbuo huaang jienv dau, huaang jienv gorngv, aav dangh mbuo zorqv mv nzuonx nyei aqv, mbuo nyei waac naaic, mbuo gorngv cuotv mingh mbuo siou mv nzuonx. Hnangv naaic mbuo zuqc zuov dangh. Nyungc baav mv haih liemh zeih dau, mv baac mbuo zuov dangh ndaangc duqv nyei, weic bun mbuo mv haih dau dorngc wuov nyungc wuov. Liuz naaiv nyungc mienh ninh yaac haih ginv doic. Ninh ginv caux nyei mienh naaic mv zeiz dauh dauh. Mbuo ginv caux doic nyei wuov nyungc doic naaic, mbuo zuqc ginv dongh waac haih tengx bun mbuo nyei hnyouv henv, zoux bun mbuo haiz maaih haaix nyungc yaac haiz hiuv duqv gorngv maaih dauh doic oix muangx yaac haiz hiuv duqv mbuo, zoux mbuo hnyouv haiz njien-youh, za'gengh haiz maaih hnyouv qaqv camv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor mbuo ginv caux dongh waac hnyouv henv nyei mienh, caux jienv ninh haiz lomh nzoih yangh jauv caux zaux haiz mingh wuov ndaangc. Mv zeiz caux jienv haiz kouv gau, mbuo caux zaux mingh wuov ndaangc ninh huotv zaux nzuonx nqa'haav, gorngv nyungc yaac mv mengh baeqc. Mbuo buatc ninh hnangv nor, mbuo buatc nyei gorngv oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mbuox ninh, ninh zungv yietc dangh mv muangx, yietc joux zungv mv ei meih. Hnangv nor nor kouv nyei orqc. Naaiv mbuo caux nyei doic mbuo zuqc bieqc hnyouv laanh bieqc hnyouv doic. Mbuo aengx maaih hnyangx-jeiv deix nyei mienh mbuo hiuv nyei gorngv, caux doic mv zuqc ziangh guanh haaix zanc yaac mbiouh mv mbiouh nyei. Mbuo ginv dauh baav liuz aeqv, lauh lauh buangh nzunc doic gaux aqv, mv zuqc zanc-zanc buangh, yaac mv zuqc gorngv haaix nyungc camv. Maaih haaix nyungc mbuo lorz taux ninh yaac duqv, ninh lorz taux mbuo yaac duqv orqc. Liuz mbuo yaac mv zeiz gorngv kungx yiem dingc nyei hnangv. Mbuo lauh mv lauh mbuo seix lorz nyungc baav daaih zoux, mv haih mv baac seix hoqc mangc gaax. Weic zuqc ih jaax hnoi naaic ninh maaih janx njaaux mbuo zoux dorngh zoux njuov, njaaux mbuo zouv lai-hnaangx, njaaux mbuo zoux naaiv zoux wuov, fioux biauv, nzipv lui-houx, congx-congx, mbiev lui-houx huv, haaix nyungc janx yaac maaih njaaux nyei. Hnangv naaic se gorngv mbuo hoqc nor, yaac tengx duqv zuqc mbuo camv nyei, weic mv bun mbuo zueiz gau siangx waaic mienh nyei nyungc wuov. Se gorngv mbuo mv dongz ziangh hnoi ziangh hnoi zueiz, aav dangh zueiz, aav dangh bueix, aav dangh nyanc nor, zoux bun mbuo nyei sin zaangc mv henv, mbuo haih junc, liuz mbuo haih maaih baengc. Liuz yiem lauh deix, mbuo ziouc haiz sin hniev, haiz gu'kuotv hniev, haiz haaix nyungc yaac haiz mv mbienc aqv. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc lorz dorngx, lorz gong, zoux nyungc baav gong. Maaih deix buatc mienh gox mienh jienh ciqv lui, ninh mbuo lorz janx nyei sim, gorngv sim yaac mv hnangv sim oc, weic zuqc ninh daaih benx yietc diuh biaav ndaauv nyei, nda'naaiv yietc ndorqc nyei haic. Dauh dauh ciqv ba'gi lui wuov, mbuo buatc jiex nyei haic. Aeqv, ciqv ba'gi lui yaac duqv, fai nongc daaih faix nyei, yietv tiux yietv tiux, yietv banh yietv banh wuov nyungc, dorh daaih ciqv benx biangh, benx yietc kuaaiv ndie dorh mingh dimc mbuo nyei dieh, dimc mbuo nyei dangx. Naaiv yaac lamh longc nyei orqc. Hnangv naaic mbuo lorz mangc gaax, maaih haaix nyungc mbuo oix zoux, mbuo haih hoqc duqv nyei fai? Weic zuqc ih zanc gorngv waac nyei ga'naaiv maaih njaaux mbuo zoux ziex nyungc. Nyungc baav naaic buo biei buon duqv daqv. Nyungc baav nziex ziepc ziepc buon nyei dorngx. Mv baac za'gengh tengx duqv mbuo camv haic. Lorz duqv mienh njaaux mbuo, mbuo heuc norm ga'naaiv njaaux mbuo, ninh ziouc haih njaaux mbuo nyei orqc. Hnangv naaic mbuo yaac zuqc maaih qangx, maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem. Mv zuqc nzauh taux gorngv haaix zanc yaac zuqc caux mienh camv yiem jienv. Maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem mangc gaax, yiem dangh yaac duqv nyei orqc. Naaic gorngv yiem naaiv ziepc buonv nyei dorngx yaac duqv nyei lorqc. Se zueiz jienv sekv-sekv nyei hnangv ga'naaiv hngongx nor, haaix nyungc yaac mv hnamv, haaix nyungc yaac mv gunv, haaix nyungc yaac mv zoux. Mbuo lorz qangx dingh gong hitv deix baav kuonx se hnangv nor. Fai nyungc mienh naaic ninh mingh haaix ndau nziaauc yaac zeiz. Ninh mv zeiz zuov jienv taux dorngx cingx daaih manc-manc a'hneiv. Ninh jiez gorn gaengh taux dorngx mbenc ga'naaiv nyei ziangh hoc ninh yaac a'hneiv nyei mbenc. Aav dangh mingh ndaamv-jauv nyei ziangh hoc mv gaengh taux dorngx ninh yaac njien-youh a'hneiv nyei mangc biangh, mangc ndiangx, mangc jauv-hlen, mv zuqc huaang fai mv zuqc beiv orqc. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv nyungc mienh ninh za'gengh maaih njien-youh nyei, mv zeiz kungx zuov jienv mienh zoux bun yie njien-youh, mv baac ninh ganh hnamv nyei jauv zoux bun ninh njien-youh. Mbuo yaac zuqc lorz qangx tengx mienh fai zoux kuv sic, mv zuqc zuov, yaac mv zuqc hlo-hlo huaang-huaang nyei mingh gorngv mbuox mienh. Mienh buatc hnangv haaix nor zoux, mienh buatc mbuo zoux nyei sic mienh yaac hiuv nyei, mv zuqc mbuo ganh gorngv. Hnangv naaic nor mbuo lorz qangx zoux kuv sic se bun sin-hlen nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv nyei mienh ndaangc, mv gaengh zuqc mingh jangx taux yiem go nyei mienh. Weic zuqc go nyei mienh mbuo mingh mv taux, mienh yaac mv zeiz caux mbuo juangc biauv. Ninh mbuo mv zeiz liemh zeih haih tengx mangc jienv meih a'hneiv haic wuov nyungc wuov. Hnangv naaic nor mv gunv mbuo yiem biauv, mbuo mingh zoux gong, mbuo mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih tengx duqv zuqc mienh nyei fai? Tengx mienh nyiepv dangh ga'naaiv, tengx mienh bouh diqv dien ga'naaiv, fai caux mienh gorngv joux haaix nyungc ga'naaiv kuv waac, fai mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc se njiec dangh, Mbuo naaiv mv baac weic tengx duqv mienh camv nyei oc. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc, mbuo buatc mienh mbuo daaih jatv, njiec njiec nyei jatv dangh, bun mienh hiuv duqv gorngv, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc mv baac yie caux meih baengx nziaauc doic duqv nyei oc. Yie se mv haih zoux bun meih mun. Yie se mv haih zoux haeqv meih nyei mienh. Meih bungx hnyouv yie duqv nyei wuov nyungc wuov. Hnangv nor se longx nyei orqc. Maaih deix mienh se haaix jangx oix zoux nyei mv baac oix zuqc bun mienh buatc jienv. Ih jaax hnoi mbuo buatc nyei haah, mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo yaac nqaapv jienv, nqaapv jienv bungx njiec Facebook mingh, bun mienh mangc gorngv yie zoux haaix nyungc kuv sic. Mv baac gengh zien Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, zoux kuv sic se mv dungx hnyouv namx, mv dungx tuix bouc. Taux ziangh hoc mbuo ziouc duqv siou seng. Bun cing gorngv zoux longx nyei sic se mv zeiz baeqc zoux. Hnangv haaix ninh zungv duqv kuv sic winh bun mbuo. Maaih deix yie zoux bun mv dauh, mv dauh mv haih winh yie, mv baac Ziouv maaih za'eix bun ganh dauh winh bun yie. Fai zoux kuv sic mv zuqc bun mienh buatc jienv, mv baac maaih lungh zaangc Diex, dongh Ging-Sou gorngv mbuo mangc mv buatc nyei Zaangc Diex. Ninh buatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Ziouv Yesu yaac benx dongh waac buatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mv gunv mbuo zoux longx zoux ciouv, Ziouv buatc nzengc. Hnangv nor orqc, mbuo zoux kuv sic mbuo mangc jienv lungh zaangc Diex zoux, mbuo mv zeiz mangc mienh. Se gorngv mbuo mangc mienh zoux nor, mienh mv buatc mbuo zoux nyei sic, mbuo ziouc haih hnyouv mv daaih, haih hnyouv mv nqaai. Ndongc haaix zungv oix zuqc bun mienh hiuv dangh. Yie zoux liuz haaix nyungc nor, yie oix zuqc gaanv mingh mbuox mienh. Hnyouv nyungc waac yie zoux oc. Hnyouv nyungc waac yie bun meih oc. Mv kang sic naaiv mv zeiz laaix yie nor, ninh mv baac mv haih duqv m'deix ga'naaiv. Mv maaih yie tengx ninh gorngv nor, ninh ganh noic mv duqv. Hnangv haaix nor mbuo yaac oix bun mienh ceng joux mbuo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv oix bun mienh ceng mbuo, oix bun mienh a'hneiv mbuo, mbuo nyei zingh nyeic mbuo ziouc duqv mi'aqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo lorz mienh ceng, lorz mienh a'hneiv, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh buatc, zoux nyungc-nyungc weic sa'liangx mienh, mbuo nyei zingh nyeic mbuo ziouc duqv zipv mi'aqv. Hnangv haaix nor duqv zipv? Mienh yietv buatc liuz mienh ziouc ceng meih ni, meih duqv mi'aqv ni. Hnangv naaiv nor Ging-Sou gorngv mv zuqc gamh nziex, zoux jienv mingh, maaih lungh zaangc nyei Diex buatc nyei. Lungh zaangc nyei Diex se benx bun zingh nyeic mienh wuov dauh Ziouv. Liuz maaih yietc nyungc dongh wuov mbuo oix benx maaih njien-youh nyei mienh, mbuo oix zuqc jangx jienv bueix gaux oc. Se gorngv mbuo bueix mv gaux naaic, mbuo nyei hnyouv kouv, mbuo nyei sin zaangc yaac kouv, mbuo nyei ga'qiex yaac mv benx, mbuo ziouc mv haih zoux haaix nyungc, hnyouv yaac mv haih maaih njien-youh. Bueix mv gaux nor haiz ga'qiex mv benx, ga'qiex yietv mv benx nor gorngv waac yaac mv benx. Zoux haaix nyungc yaac haiz mv maaih hnyouv zoux, haiz zoux haaix nyungc yaac haiz kouv kouv wuov, weic zuqc wuov mbuo njormh mv gaux oc. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, mbuo se benx maaih njien-youh nyei mienh nyei fai? Loz-hnoi yie mingh zoux gong taux biauv, yie mangc jienv nyei gong zoux, zoux deix mbuo ganh nza'hmien buonc, se mbuo ganh oix zuqc zoux haaix nyungc. Yie oix sorngx deix qaqv fai? Yie oix mangc dien sou fai? Fai ih muonz yie oix zuqc nzox m'nqorngv, nzaaux sin nzox m'nqorngv fai? Fai ih muonz yie oix zuqc longc haaix nyungc ga'naaiv lengc jeiv nyei yietc gau yie mv duqv longc wuov, nzaaux hmien fai, sortv hmien fai? Hnangv haaix nor zoux dongh waac liuc leiz mbuo ganh. Liuz aeqv, oix zuqc aengx liuc leiz hmuangv doic. Mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc lai nyanc, mbuo zouv jienv hnaangx ndaangc liuz mangc gaax zoux haaix nyungc lai. Zoux zuqc lai-hnaangx nyanc baac, mbuo aengx fioux dangh zouv lai-hnaangx dorngx, douh nzauc lo haaix, siou sung nzaaux ziangx yienv nzengc. Mv maaih haaix nyungc nzunc mbuo nzaaux sin zoux mbuo ganh nyei buonc. Zoux baac yie zueiz njiec yie oix mangc deix sou fai? Yie oix zuqc muangx diqv dien haaix nyungc fai? Fai se gorngv hnangv maaih deix mienh, ninh mbuo lungh hnoi longc cuotv nyei zinh nyaanh ninh mbuo yaac zuqc faaux jienv nor, mbuo taux ziangh hoc oix zuqc fiev njiec fai? Fai ih hnoi yie maaih haaix nyungc dongh waac jienv nyei waac yie zuqc mbuox dangh nyei m'jangc dorn, yie zuqc naaic dangh nyei m'sieqv dorn. Zoux sung nzengc yie mangc jienv ziangh hoc, Se gorngv oix caux haaix dauh gorngv waac, yie zuqc mangc gaax nyei ziangh hoc gaux mv gaux, ndaauh norm ziangh hoc fai ziepc buon, mbuo ziouc haih gorngv waac. Mbuo mv zeiz yietv taux dorngx ziouc gorngv waac, maaih deix zungv niouv jienv cie yaac gorngv waac, gorngv taux njiec ndau njiec cie daaih yaac gorngv jienv waac maiv dingh. Aav dangh oix zoux haaix nyungc mienh nyanc hnaangx, mbuo yaac mv haih nyanc, oix zuqc gorngv waac. Gorngv gau waac yietc zungv yaac mv haih mingh. Gorngv gau waac mienh heuc mbuo tengx ninh bou dangh haaix nyungc mbuo yaac mv haih zoux. Hnangv nor naaiv ninh mv haih tengx mienh yaac mv benx kuv nyungc zeiv. Mbuo ganh yaac haiz ziangh hnoi nyei, nyauv nyauv nyei. Maaih deix mienh mbuo buatc jiex nyei fai? Kungx gorngv ninh mbuo gong nyauv haic, ninh mbuo mv duqv kungx, ninh mbuo mv maaih ziangh hoc. Mv baac meih longx-longx nyei samx mangc gaax, ninh zoux duqv mbu'ziex nyungc gong. Maaih deix yietc hnoi naaic yietc ciqv gong mv duqv, mv baac ziangh hnoi gorngv ninh nyauv, weic zuqc nyanc hnaangx yaac mv duqv kungx nyanc, oix zuqc gorngv waac. Bueix njormh yaac mv duqv kungx bueix, oix zuqc gorngv waac. Mbuo bueix njormh naaic, mbuo nyei phone, mbuo gorngv waac ga'naaiv, mbuo guon nyei fai mv guon? Se gorngv mv guon nor, aav dangh ndaamv muonz bienx seix, mienh maaih haaix nyungc mienh ziouc heuc daaih lorz meih. Meih hnamv daaih meih haiz njien-youh nyei bueix njormh fai? Liemh zeih mbui naaic, mbuo bueix jienv ziangh hoc naaic yietc zungv mienh njormh nzengc, sekv nzieqc nyei, mv maaih haaix dauh aqv. Yie yiem mbuo nyei phone mbui haeqv daic mbuo nyei orqc. Haeqv gau mbuo mba'nziu mbongc mv mbongc nyei nyieh daaih, haiz mv hiuv duqv gorngv naaiv yiem haaix, zoux haaix nyungc ga'naaiv, maaih haaix nyungc sic, haaix dauh heuc daaih. Se gorngv meih za'gengh oix bueix hitv kuonx, meih bueix ziangh hoc guon jienv. Guon jienv liuz mingh coqv jienv dienx. Yie ndorm jiez sin fai hitv deix ndaamv muonz, mbuo jiez sin, mbuo baeng cuotv liuz aeqv, taux lungh njang mingh. Njang ndorm jiez sin daaih yie yaac mv gaengh nanv, zorqv nyei jienv nyei dorngx, jienv nyei gong zoux sung nzengc mingh. Taux ziangh hoc nyanc hnaangx se mangc gaax, aav dangh buoz zuqc maaih haaix nyungc dongh waac jienv nyei jauv, beqv nyei jauv, liemh zeih oix zuqc dau. Koi mangc dangh liuz mv maaih haaix nyungc nor yie nyanc hnaangx, gengh mangc jienv nyanc, mbuo mv mangc waac gorngv waac ga'naaiv aqv. Fai se gorngv maaih, zuov dangh daaih dau duqv yie gaanv nyanc ziangh hnaangx, yie maanc dau. Naaiv se yiem mbuo ganh orqc, yiem mbuo ganh liuc leiz mbuo nyei ziangh hoc. Mv zeiz haaix nyungc yaac lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei daaih daaih yiem jienv. Hnangv nor naaiv mbuo hnangv daaih nor haih maaih Ziouv nyei njien-youh, mbuo ganh hnangv haaix nor haih yiem duqv sung nyei aqv. Mbuo ganh zungv mv sung mv sangv nyei. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo oc, bun mbuo nyei yiem laamz nyei maengc. Ziouv zeix mbuo daaih weic bun mbuo yiem naaiv seix zaangc njien-youh nyei yiem, mv zeiz forqv forqv nyei, nyauv nyauv nyei hnangv nor yiem jienv mingh. Tin-Hungh se benx sung nyei Tin-Hungh, benx nzieqc nzingx nyei Tin-Hungh. Ninh mv la'nyauv. Ninh mv hnangv mbuo mienh nor la'guaih nauc tin nauc deic, zoux haaix nyungc yaac mv hiuv ziangh hoc, mv hiuv gong. Naaiv se hoic zuqc mbuo yaac hoic zuqc mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei, maaih Ziouv nyei njien-youh zanc caux meih mbuo yiem jienv baengh orn nyei, liuz zuov jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.